Ittisalanna panèka membentuk sebuah jamaah yang jamaah panèka dengan bahasa umum kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhiyâ rombongan. Èpadhâddhiyâ rombongan. Ghu'-lagghu' orèng kafir maso'a ka naraka jahannam nèka rombongan, Pak. Masa' pas kaulâ bân sampèyan kala bân rèng kafir? Dhâddhi maso'a ka naraka jahannam rombongan ghu'-lagghu'. "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara." Bân, wawuna waw athof, bân padâ èghiring kabbhi orèng-orèng kafir, ila jahannama zumara, menuju naraka jahannam zumara, hale berbondong-bondong. Rombongan. Lah, rombongan nèka nga' nèka, Pak. Nga' è Karang Baru bâbâ nèka kan menciptakan rombongan. Sè neng Iyolo dhâggi'ân Ustadz Madra'i, sè neng è bâbâ Yonjur dhâggi' Ustadz Sanin. Nèka ngantos tokang ghiring nèka. Mon tokang ghiringnga ta' dâteng, ta' dhuli mangkat nèka. Ta' dhuli, tan. Dhâddhi tokang ghiringnga Ji Heri nèka. Mangkana Ji Heri kodhu cakang dâ' budi nèka. Dhâddhi mon tokang ghiringnga ta' mangkat, ta' bisa nèka. Pagghun tè'-dântè'an, Tad Sanin adântè' Ji Heri, Tad Madra'i adântè' Ji Heri. Adântè' Ji Heri karna Ji Heri tokang ghiringnga. Sè dâmmangan, dâpa' kaadâ' mangkat kaadâ', pon. Yang laèn rombongan ngasa. Laèn rombongan sanèka. Dina Karang Baru malè napa rombonganna malè jhughân bisa modella mobil-mobil Alphard, mobil Pajero malè padâ ngacowet kèya sanèka lho. Dhâddhi karna sè è adâ' ampon bâdâ, sè è budi bâdâ, tokang ghiring, tokang mapolong orèng manèka, termasuk kernet jhâ' mola neng Yebis, anèka jhughân kodhu bâdâ malè reng-bhâreng mangkat. Dhâddhi, orèng kafir nanti digiring ke neraka jahannam oleh Allah, saamponna dâpa' ka naraka jahannam, wa futihat abwabuha, èbukka' labângnga naraka jahannam panèka bân malaèkat. Wa qala lahum khazanatuha, ngoca' malaèkat tokang jâgâna naraka nèka. Khazan panèka ama'na juru koncè. Ngoca' juru koncèna apoy naraka jahannam. "Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza?" Nèka oca'na malaèkat. "He, tolol bân, gendheng, wè, pamarè bân malaèkat, kadhâng gendheng. Gendheng bân, goblok bân, maso' ka naraka jahannam rèya. Apa lambâ' tadâ', yâ, dâ' ka bâ'ân sè dâteng seorang utusan, mon mangkèn seorang ustad, seorang kiai, seorang pendakwah, seorang penceramah, adidik malaèn ka bâ'ân?" Ca'na malaèkat. Orèng sè bâdâ neng è dâlem naraka jahannam nèka ngoca' kabbhi. Bânnè pèra' dâteng malaèkat, bân malem bâdâ. Ngoca' bân malem bâdâ, è Kemmès bâdâ, malem Minggu bâdâ, malem Sennèn bâdâ, malem Selasa bâdâ. Ma' ghi' dâ' iyâ, bân? Ma' ghi' ghellem maso' ka naraka jahannam, bân? Èngghi, dân kaulâ bengko, dân kaulâ ta' atoro'. Dân kaulâ ta' lebur, dân kaulâ ta' senneng ka cerama'an. Mala dân kaulâ panèka ta' abhâjâng. Mala dân kaulâ panèka ka shalawat nariya'an ceremmet dân kaulâ, ta' lebur dân kaulâ. Mala dân kaulâ pernah aganggu ka jhâlân shalawat nariyah panèka. Ya, kalau dicontohkan ke bab ka'dinto. Nèka orèng Islam, Pak, belum yang kafir asli, belum. Orang Islam bisa menjadi kafir kalau meninggalkan sholat dan melanggar apa yang dilarang oleh Allah, apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng kafir, dhâddhi rombongan paghi' pas nèka. Dhâddhi rombongan. Dhâddhi, bânnè pèra' ghun dâteng bânnya' para ustad. Bânnya' belum di media sosial. Ada Ustadz Adi Hidayat, ada Ustadz Abdus Somad, ada Kiai Musleh Adnan, ada Kiai Malik Sanusi, ada Kiai Khalil Yasin, ada Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Rabu mendatangi dan mendakwah, mendidik, mengarahkan kepada jalan yang benar. Kèng dân kaulâ sè pajhât lakar pengko ta' ghellem atoro'. Mella dâi dâ' remma bân? Ajâwâb orèng sè neng è dâlem naraka panèka, èngghi jhâreng pon anyama sudah ketetapan dari Allah. Afaman haqqat kalimatul adzabi 'alal kafirin. Ampon sudah menjadi ketetapan malaikat, azab-azab atau siksa-siksa Allah kepada orang-orang kafir, ya dâ' remma'a polè, karena kadhung ghulâ ampon maso' ka naraka jahannam, yaitu sudah merupakan ketetapan Allah, tidak boleh tidak, dan ghulâ pagghun menjalani, napa? Siksaan ka'dinto. Jhâ' sèngan bisa adhâbuwâ kadhi ka'dinto orèng-orèng kafir panèka. Oca' pas malaèkat, "Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha abada." Ayo, maso' bân. Maso' bân ka naraka jahannam abada, salanjhâng-lanjhângnga. Mon orèng sè asli kafir, kassa', ta' bisa dâ' sowarghâna sakalè, pon, sobung. Molaè dâri dhâddhi manossa, langsung noro' aghâma laèn, pon, selain dari Islam. Kaulâ ta' pon nyebbhutta. Tako' dhâddhi masalah neng TikTok nèka. Tako' dhâddhi masalah neng YouTube. Mangkèn bâdâ masalah sakonè' kèya, nèka dibesar-besarkan. Dibesar-besarkan. Kaulâ ta' maca apa nèka. Sè penting orèng sè kalowar dâri aghâma Islam, èngghi panèka orèng èpamaso' ka naraka jahannam abadan abada, salanjhâng-lanjhângnga, ta' pernah ngarasaèn bâdâ è sowarghâna Allah Ta'ala. Beda dengan orèng kafir yang sifatnya sementara. Orèng Islam kafirnya sementara. Kafir sementara, èkolop kadhâ' neng naraka ghâllu. Bân-abân lagghu èkolop. Lem-malem èkolop. Ghu-lagghu èsassa. Marè jârèya èjemmor. Marè èjemmor ètolong èsetrika. Marè èsetrika, èleppet ghi'. Èleppet ghi', ètho'-korotho' ghi'. Marè èleppet èmènnya'èn pas èpamaso' ka dâlem lemari, yakni èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Tobu ghi'ân yang mempunyai kekafiran sementara orèng Islam, kèng selama menjadi orèng Islam tetep maso' ka sowarghâ, kèng ghi' andi' permasalahan-permasalahan sè kodhu èbersè'è neng è dâlem apoy naraka. Naudzubillah, moghâ kaulâ bân panjhennengngan parèng salamet kabbhi. Sabhâligghâ, orèng sè takwa, orèng sè pajhât lakar molaè dâri lahèr sampè' samangkèn, sampè' matè, andi' parasaan tako' dâ' ka Allah Ta'ala. Ghân lahèr abâ' noro' eppa', eppa' abhâjâng, ana' abhâjâng, jhâi abhâjâng, kompoy abhâjâng, terros lingkungan abhâjâng, abâ' noro' abhâjâng. Akhèrra dhâddhi Islam sè ro'-noro'. Walaupun Islam ro'-noro', panèka tettep ètarèma sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eppa' Islam, ana'na Islam, jhâi Islam, kompoyya Islam, noro' ka jhâi, noro' ka eppa', ghân noro' saos, ampon dhâddhi orèng sè èpasalamet sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, sampè' matè ghu'-lagghu' orèng-orèng sè beriman takwa dâ' ka Allah. "Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara." Èkèrèng orèng-orèng sè padâ takwa, sè padâ tako' dâ' ka Allah. Ilal jannati zumara, dâ' sowarghâ, zumara halè berbondong-bondong. Sè sowarghâ, sè ka sowarghâ jhughân rombongan, sè ka naraka ghellâ' rombongan, samangkèn sè ka sowarghâ. Moghâ-moghâ Karangbaru Bâbâ, Karangbaru Attas dhâddhiyâ rombongan sè maso'a ka sowarghâ. Amin, ya rabbal alamin. Terros kemudian, "Wa futihat abwabuha," maso' ka sowarghâ, èbukka' labângnga sowarghâ bân khazin. "Wa qala lahum khazanatuha," ngoca' polè malaèkat-malaèkat penjaga sowarghâ ka'dinto. Adhâbu dâ' ka orèng, "Salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidin." Ngoca' malaèkat, "Ontong bân, pojhur bân, salamet bân." Jadi, mengucapkan salam kesejahteraan dâ' ka orèng-orèng sè ampon bâdâ neng è bâng-labângnga sowarghâ. Ontong bân, salamet bân. Allah telah mensucikan bâ'ân, bân ègiring ka sowarghâ sarengngan Allah. "Fadkhulu," ayo maso'a bân kabbhi, "al jannata," dâ' ka sowarghâ, "abadan abada," salanjhâng-lanjhângnga ta' èpakalowar dâ' sowarghâna Allah. Dâpa' ka dâlem sowarghâ pas ngoca' rèng Karangbaru Bâbâ bân Attas, "Dâmmangan jhâ' sebbhut, maso' kadâ' la polana." Jhâ' sebbhut dâmmangan la, padâ è adâ' la. Ko'-roko'an la neng è adâ'. Jadi, ngoca' pas. "Wa qalu alhamdulillah," ngoca' kabbhi rèng Karangbaru, "Alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya', fa ni'ma ajrul amilin." Mator sakalangkong asokkor dâ' ka Allah Ta'ala, Kenapa bersyukur kepada Allah? Allah memberikan balasan surga karena rèng Kerrang Bâru aromasa abhendherraghi dhâbuna Kè Kholil can sè ghellâ', dhâbuna Kè Musleh Adnan can ghellâ', dhâbuna Kè Malik can ghellâ', dhâbuna Kè Imam Hambali can sè ghellâ', membenarkan, "Oh iyâ, bhendher dhâbuna para muballig lambâ', yâ, orèng mon tako', mon orèng beriman maso' ka sowarghâ, nyatana yâ bhendher orèng sè atoro' maso' kabbhi dâ' ka sowarghâna Allah Ta'ala dan menikmati kenikmatan-kenikmatan sè ta' toman èparèngaghi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâna è alam sowarghâ." Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan katèbâ'â ka'anèka. Amin. Katèbâ'â kabbhi na' poto kaulâ bân panjhennengngan, kompoy kaulâ bân panjhennengngan, lingkungan kaulâ bân panjhennengngan, binèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Engko' ta' ngennèng yâ ta' andi' binè ko'. Andi' la molaè kaadâ' polana. Binèna para ajunan sadhâjâ, samèya bâdâna è rombonganna orèng-orèng sè beriman takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ barokah, moghâ-moghâ manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.